Tua hi Semboi le team hon thilpha natohna khat ahung nei kit diu ahitai Molnom a. Ha peng a na pen ngai. Jan hi na. Kahung uva nang kahung vet masat u chu nahet nam? Jan hi kahung uva na. Nang laiya khatvei kahung vet u chu na. Mi ahung u chu nahet nam? Neimu lou vang uva nahet nam kahung u chu? Mi na tahsa u kama na lim u kihe talou e. Na tahsa uva kamu sa u chu. Na mai chang u he. Puma kamu talou pi chu. Ai chi ai. Kei u nao mi ngailu ho hong jong le, kihou thei talou. Ai chi ai kaboi in chun, lungmo kasa i chu. Nang mi tam na. Ha, ha, sei. Jamlin sei. Kum ijat ni tam na? Kum 10. School na kai a? Hoilai school a na kai a? Kandi. Ai ta. Au ho he. Tuni chuti ni. Koima mi ngailu ho bou ya ho he. En ki mi ta ke thei talou tin. Ai chi ai. Mi ngong to na kitong kai ta he. Tuni nang vil a kahung a na ya pu. Nang vil a kahung a na. Chomcha khat kihoulim thei ding ham? Kihoulim thei ding ta. Oi, a ne ma mo bai. Kangpokpi lang pehpeh a kona nang ve a kahung ahi. Kate, kate, kate. Hello. Kei chu kho ka kho. To, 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 to. Keiho kei bou chu. Tamtah i um tau chu. Ama na kikap sa do. Ti de chu. Chu tin koi thim be ta. Ipi kila ni ti ma. Imacha kila lou di. Thu ga sei te, chomcha khat. Na thusim te, na thusim. Nang thusim chomcha khat ga sei te. Sei, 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 sei. Ngai te. Tuni nikho a, hiche video abul langa kana sei, hiche hepu teni, Pu Chai ti dam, amani hi, jan hi achun, nute ho toh kaga ve uvin ahile, lungset um mama in, amani toh kimuto louva, ga dalhah ding chu kagel thei poi, nom thei kasa poi, kalungsunga hi, bat khat um um jing, hiche kabol lou le, ga kile ding chu ilung a gel a chu anom nom lou jing, tabang khat chu kanei jeh in, tuni nikho in, aga ki visit in, damsel a, hepu ahin, atupa ahin, kakimuto jeh uvin, amasapen pen a chungnung pen Pathen kathangvah in. Tuni nikho a hi, kei hin, amaho khovel ahilou le, min ahin seina hi kahet hin, kei tah hin kaga mu jong, kakihet khah pi mi jong ahipoi, kakimu khah pi ahilou le, kasopi ho jong ahi deh poi. Mi tampi hin asopi chacha, ahet khah chacha, hiti tia hi, abol e ti hi, ana sei hih beh un lang, ana gel ta hih beh un lang, tuchung Lamka langa kihung hi kahet khah jong hilou, kamu khah lou jong hilou ngen ngen hi, kisuhtopi a, kimupi ahin. Tuni nikho a hi apu teni jong hi, jan hi kaga mu beh ma, tuni hi kahung ahin. Ipi hile, ken amani chungchang thu jong kahepoi. Ama insunga hi, amani seh seh hi khosa hon a tia hi um hon ahin, tuni a hi, amani iti dan a achanga hung um hon ham ahilou le, a insung family condition iti ti hung kisah u ham ti hi, ina ngaikhom di, hepu teni a kona ina ngaikhom diuvin kahin deisah in. Hilou a chu, alunghang vang kahipon, aman ajah teitei nia kahung eu tho tho ding ahin. Amit jong kho mu beh lou. Akho ajah lou, seh he talou, amit in jong. Mi chu, ahung e, ti khat chu mi kamu e ti khat chu hetna ahivang amai alim amel itabang ham chu he. Amit jong hi akho muna lhasam atai ti jong chu ga he diuva kadei ahin. Hepu. Thu ipi pi sei masang in na. Nang khatvei namin neiga seipeh o. Kei min o. Helkhojam. Ha? Helkhojam. Helkhojam. Acha. Helkhojam Lhungdim. Acha, nasa mong mong e. Alheng lheng a kan sei ti ni. Na khomin u hi ipi ham? Tua kachenna hi o. Hiche Molnom. Molnom na. Hiche ilungsung e high school veng. High school veng. Acha. Molnom ti tho. Ahivang high school veng kiti tin. Hilai nachen masang uva chu hoilai a nachen ham? Kha Saralhin lang. Kha Peljang. Peljang, Saralhin lang chu. Tullin, Peljang, Khongbung, Molpi, Seta. Kholang gam ni kai chu, Sadar Hills lang kai chu. Acha, acha. Sadar Hills lang hi chi hon chu la. Thakhat khat hi hon e. Oh, nang la. Kangpokpi lang. Oh. Tua hi kum ijat ni tam? Kei hi ka, boi ka kum hi ken hoi ta ka sut thei lou pi chu. Japan gal hi ti, ti la ka pa chun na. Japan gal hin na bo wa, na bo wa ti chu. Japan gal chun. Nang hisap dol a hi ijat lang nei ti de, 80, 90. I tong le 80, a lhom pe 80 ta kahi tei ding. Na. Iti dan a amani seh seh um ahi tam ti a na. Mi kei kahi a lai a tou ho a ahilou le. Eini keiho na hin ve ding ho hen na. Nangni seh seh na um dan thu chu ahet nom na. Ken jong kahet nom na. Nangni, nang thusim ti dam, nangni hinkho thusim ti dam. Iti ti hung hi a, itobang bang nan tu hon a, nangni seh seh na hung um thei hon ham. Chi hi na. Neo khat nei ga seipeh le chun ka dei je. Ai. Amani hi na. A theng theng kisei le. Tulai a hi mi ne a thi hi tem ta chu na. Yua. Amani ti dan chu. Amani ti jong kan sei ding chu. Ai le, amani jong hi ana hi chu. Kati chu na. Amani ti dan chu koi teni na ti ham? Ka monu le ka chapa. Oh, oh, oh. Ka chapa ta pen. Ka monu amasa pen. Chu. Cha ijat na nei ham? Cha hi chi hi. Nangin na. Cha ijat na nei ham? Kei jong mi vangse ka ya, ka chate Kholmona khun numei khat ji nei in tin. Abana tua thipa ho khulun hin tin. Adang se hi, athi jong thi ta va chu. Ka chate ho jong. Oh. Amani seh seh bou hi nga. Ka cha ho khulun lai da lha kit ta. Gam ho chu, ka de ho khulun chu ka pa min pu chu. Gam ho, ho khulun chu me. Ai ta hi, hin khu na. Iti dan a na changa nung um hon hi tam na. Nang hinkho thusim chu chomcha nin seipeh o na het kham kham. Kei hi na, ka sopi ho, ka penbolpi ho hi. Sangai kol a khon cheng ve to. Sukno Sangai kol a khon. Ho ji na Thangpu jam ko Thang. A jang chun ja khat, ja na chu en chang bek khat le ke en te a. MLA wa MLA ni chi chu. Chi hi. Ama jong he pu, he pu tin tin MLA pa jong khon. Mi pha chu. Abul lang a chi kit ta tin na. A hoi lang lang in sei hon ta nang, na jinu na. Nang na jinu na loinu chu iti a um lou tam? I tam lou tam. Amasanu hi ni chu. No. Amasanu hi lamai changa ka chena 70 langa chu thi ta. Ale anu kha nu hi sungkang lhun a. Thi, thi. Thi chu sungkang lhun a. Nai na, nai thim na lai a nu kha nu. Dammo jia thi ham ole ipi ti ham? Dammo jia thi chu, damlou. Ahile, na chapa le na monu chu iti thi ham amani chu? Amani chu, amani hi. Tulai a ka thi tule nang boi. I si jong na nom hin. A jipa jong ju ha don behseh. Ta ka monu jong ju ti ding chu. Ani hon a. Ai ti a, ta ka kigel le ka lha sin tin ka jan jong le. Ama le ama kibol a thi, thi na nam ta chu. Min, aloi, aloi ho te ta to bol le, ju a don a. Ju ya la pa to lam kha, a lup la kisel ji a. A lup na don na. Kho he ji lou chu. A cha don don le khat khat na mo nun. A lup na la ju sel la don don ni. A chi wa. A ta he. A ga, a loi ta he ta he ama, aman jong. Mi amai chang jouse jong, vet ho to lo pe chu pom min tin. Ajipa thi masa. Ajipa chu la ama chu iti. Aji a. Na chapa jong chu na. Ama jong chu ti ama, ama chu thi ham, ipi ti ham? Na chu. Ani a tu kum chu na. Bibilon ni kong. Ram na se. Nunga ni pul ka do. Ka pen bom pi. Ka pu pul kan do. Chule ka nu pul, ka pa pul kan do. Ka pa ji ni pul ka do. Kei ji ni pul ka do. Tua te ne kit le. 10 val ta chu la 10 se ta lo pi chu la. Ai chang chu, ai chang pul chu ka do. Chang phat chang ong man lo ka he ke. Chai ga kihoulim nau he in. Sot tang kihoulim thei i thei he in, kipen pen na kam chang na do jeng in. Chana chun chomkhat ngau tin, tua hi, atupa hi, amani hi, amani se se, tua hi khosa hon ahi tan. Tua hi, nao na min chu ipi tai ka hai min. Ha, sei ji ta. Jamlinsei. Jamlinsei na. Tua hi, hoilai school a na kai tai? Gandhi. Gandhi. Acha, class ijat na na kai? 4. Class 4. Kum ijat sei ta? Jamlinsei. Kum 10 na. Hepu le atupa se se kison ahi tan. Tua hin neh le chah ho na, bu le me kithoi kon na hon pi ji hon ham? Na u ten. Na u ten. Genthei lou le aboi poi. Ahinla, ji an nei a mi insunga ahung chen teng hile hin. Hiche insung sempha ding, insung kitoh lou sempha dinga hi hung lut ahi pouvin. Minu tampi hi a rule kihet louva, abol lou ding lom lom ahin bol teng hile hin. Insung hi hung chavai pan ji ahin. Tuni nikho a jong hi, hepu le hiche inaopa u hin. Amani seh seh um di dol ahipoi. Mihem chu henge, ihinkho chu seithei ahipoi. Pathen in adei phat phat na kilah ding dol ahin hinla, tuni nikho a hepun asei tan. Ahinkho hi amani le amani kibol, amani le amani kinelih ti, ati banga chun. Pasal in bol ta jongle, pasal in abol chu apha mo, apha e kati na ahipoi, ahinla. Numei in, hiche ho, insung vetup louva, neh le don ahilou le, khamna thei a hung kingolsah teng le, tia hi adah chang ding la achapa hi, ipi ham, nu neilou, pa neilou tia hi, chaga tah a hi hung umdoh ji ahin. Hiche video hin ve a, minu ho ti taute, ahilou le minu hin mipa ahin. Hijongle, hiche video hin ve hon, lungset tah in, nangho jong hiche ho lah a jao ni le, kigel thau hitin, hitia hinkho kaman man khonung le, keiin kho helouvin thita jongleng, kacha ahilou le, katepu, katepi, ka inkote hita hi genthei tah a hinkho aman diu ahi ti hi, ina kigel phat uva lungset tah in, khamna thei a lopna hile, phat agei naipon, ithi masanga phat gei le le ahin, dammo jal khuna ilup pet jong khule phat agei naipoi, ajeh chu Pathen in eingailutna, ipi ham, eingaidam a hile, dammo dinga lum chu eidamsah kit na, hinkho hi akiledohsah kit thei ahi jeh in, minu ho ahin, mipa ho ahin, khamna thei a lop ho koma request kahin bol ahin, lungset tah in khamna thei hi ngau hitin, insung joh kivettup tau hite ti chu chomcha kahin sei ahin. Khat kakigop khom uva na. Nangho tabang hi, themkhat khat hijongle kithopina kapeh ji got uva, nangho hi kahol lele ji leu na. Na in lai a hin, na um in kahin mudoh in na. Nangho la kava leng le kamu uva alou nahi in. Nang tabanga um ho hi mi tampi tah hi kahin holdoh uva na. Cha na donna ding ham, anchang na kichohna ding ham, meh na kichoh ding ham. Damdoi. Na dammo na alou, na kichoh jou lou ho, na kichoh ding ham khat na hin na. Sum themkhat hi kithopina in kahin poh uvin na. Kakipah e, kakipah e boi. Kakipah e, Pathen in damna napeh hen, na phatthei napoh hen. Nei ngailut nau chu kakipah uva le. Pathen loupina. Hi hen. Pathen jong kipah tin, mihem jong kipah e. Chi keiho group ho chun na ya pu. Keiho group, keiho mi phabep kakiloi khom ho chun na. Sum themkhat khat hi nangho dinga kahin se khom ji uva na. Kahin tu khom ji uva na. Tampi vang chu ahipon na. Hiche hi anchang me ding na kichoh ding ham, ahilou le na dammo teng lou na kichoh ding ham na, damdoi na kichoh ding ham kahepoi. Manna thei thei insunga akhohna khat ana um le na. Na manna ding uvin, na tupa le nangni na manna dingin na. Hiche hi 5000 hi na. Kahin pohpeh uvin, kipah tah in neiga lahpeh u. Oi, Pathen in phatthei naboh hen o. Damsel uvin lang. Na damsung uvin Pathen in phatthei naboh hen. Natohna jouse lolhing uvin. Pathen min in. Ka kipah uva le. Henge, tuni nikho a, hiche, i naopa u ahin, i pupa u toh ahin. I kihoulimnau a chun, ka hung chop bel bul jeng uvin hijongle, abul a pat achaina chan, hin ngai ho, naboncha chung uva kipa thu kahin sei in, kahung kihouna sung uva chu, hepu in jong ama, ipi ham, alung athu hi chavai ahitan, asei masat helou, asei nukhah helou, ipi ham, achanu, achapa le amonu thi phat le ipi ho ahin sei jong chu adih jong, dih maithei, adih lou jong um maithei ahin. Hijeh a chu, kakihouna sung a chu, kasei khel hon, ahiloule deival jeh a kasei val hon aum kha ahile, Pathen le kanam mipite hon, neina ngaidam un lang, cheng khat cheng ni, i nam sung u ding le, i insung ding uva, chule sopi u le nao kikah a dinga, phatthei channa thei kahin boldoh u, kahin seidoh um le, hatchungnung pen Pathen in ibonchauvin phatthei eiboh peh tahen ti chu, achaina pen a kahin sei ahin. Hepu kipa um e o. Ka kipa. Keiho kache diu ahitan, ana damsel sel in lang, ana hat ta o. Ka hoi lang ne je te hom. Tua hi, in kajot ding, jing le thai teng le, Kangpokpi lang kache ding ta chu. Gamla tah a kache ding ta chu. Damsel o, damsel ve, damsel ve na. Pathen in phatthei naboh uve na, lolhing uvin. Na damsung uvin, lolhing uvin. Pathen lolhinna napeh uhen. Na blessing jong hi, napu